sahabat Cipurun TV dimanapun anda berada kali ini kita akan membacakan di sawah ya nah, saya bawa bawa kayu nih guys kita mau manggang hasil menjala ikan guys kita mau panggang pertama-tama kita cari kayu bakar dulu ya ini bakar-bakar kecil aja karena kalau di sawah banyak nih apalagi di pinggir sungai ini pokoknya oh, kita seru-seruan babat di sawah ah ya pada video kali ini seru-seruan ya jangan lupa subscribe ya subscribe yang belum subscribe like and share oh iya jangan lupa nyalakan notifikasinya oke okay. selamat menonton ya setelah kita cari kayu bakar kita menggunakan nih lebah nih daun kelapa guys atau di sini baralak tersebut ini guys nih tuh kita bakar tuh sambil pokoknya nih kondisi sawahnya nih udah hijau mau panen gini nih nah nanti kita bakar dulu kayunya baru nih kita panggang ikan hasil menjalannya pokoknya seru guys baca di sawah seru banget nih ikannya kisi bumbu nih kita kasih bumbu oke okay. ini hasil menjala guys di sini di gede ya ikannya ada karena di sungai ini ada ikan mas, nila. oke. Bentar lagi kita bakar, guys. Pokoknya simple kalau mau bacakan di sawah nih, peralatannya ya, peralatan manggang kayak gini. Terus bumbunya ya, kita bikin dulu di rumah, guys, tinggal bawa ke sini, oke. Pokoknya seru-seru seru banget deh. Nah, setelah dibumbui, baru kita panggang. Tadi kayunya yang sudah saya bakar tadi di sana ya, guys. Oke, langsung saja tinggal kita tutup dan kita bakar, guys, di sana. Nah, untuk mengipas ini kita gunakan duduku ini, duduku karena saya tadi lupa nggak bawa hidup guys, pakai duduku ya aja nih. Uh, sama si mami ini dikeber aja guys. Iya, rupanya sebentar lagi akan mateng nih. Enaknya kalau bacakan di sawah kita minumnya pakai daugan guys, daugan tuh banyak. Jadi habis makan enak-enak nanti kita minumnya dogan, guys. Itu dong. Jadi selain kalau di sawah begini nih hawanya sejuk, indah banget gitu. Pokoknya pikiran-pikiran kita tentang pekerjaan dan lain sebagainya pokoknya hilang deh kalau di sawah nih. Uh, kita tunggu belum matang ya, guys. Masih kita hihih. -hi. Sebelah sini kita hihihnya nih. Hihi -hi dan lain hihi dan deih Matang, guys. <tuk tangan> Sambil kita balik-balik guys Ikannya biar cepat matang nih Karena Ya kalau di sawah segini Kayunya seadanya guys Kayu kecil-kecil tapi nanti matang Ikannya Sambil nunggu Ikannya Matang kita Ya Nongkrong-nongkrong begini sambil kita belak-balik menikmati kesejukan di sawah guys kelihatan di sini makannya nih kita di ini nih ah, kita ambil. iya ini nih kita nih pakai daun pisang buat makannya guys pakai daun pisang aja buat makannya rupanya sebentar lagi matang guys ikannya udah bulak balik balik sana balik sini tempat buat makannya udah siap semua Wah, pengen cepetan makan aja, guys. Pokoknya ini nih seninya nih, seni bacakan di sawah tuh seperti ini, guys. Kita keber lagi pakai duduku. Ikember lagi. Iya. Biar cepat mateng, guys. Biar cepat kita bisa makan. ya kan apa dua kan? tuh. gitu Coba telepon kopi Kawan. Sampai. Guys, kita bikin guys. Uh. Ada. Ada gula merah. <tuk>. Ada masako tomat guys Busa dulu guys jangan tomat dulu tapi guys Akhirnya guys di tahapan akhir kita bikin sambal nih Sebentar lagi kita makan Makan bareng bacakan di sawah guys yang terakhir nih setelah sambalnya Bulak-bulak nih saya bikin sendiri guys Sambalnya sambal dadakan uh, Cukup tomat, bawang, sama cabe garam uh, enak banget. Nah, selamat makan guys Uh, ikannya Oke, okay banget makannya di sawah oke okay? terima kasih yang sudah menonton jangan lupa subscribe subscribe karena subscribe itu gratis terima kasih sampai ketemu di video-video kami selanjutnya bye bye